İnşallah evlatlarımız beraber büyür abi. İnşallah. İnşallah. Çok şükürler olsun. Torunumu artık bir kucağıma alayım. Ana. Çocuklar obaya dönerken Noyan pusu kurmuş. Ben de oradaydım. Mani olamadım. Noyan Dündar'la Yiğit'i kaçırdı. Hoş geldiniz ana. Ağabey. Emir Saadettin. Dündar'ı Moğolların elinden kurtarıp bize verdi ana. Ben iyiyim ana. Sen merak buyurma. Peki Yiğit? Noyan'ın elindedir ağabey. Halim. Hoş geldiniz ana. Gündoğdu abi. Hoş bulduk kızım. Gözümüz aydın. Analı babalı büyüsün inşallah. Allah onu kötülüklerden korusun. Allah razı olsun ana. Allah bağışlasın kardeşim. Maşallah. Eyvallah abi. Kadir Mevlam senin mübarek kızım. Soyunu soylandırsın. Boyunu boylandırsın. Seni musibetlerden uzak tutsun. Her iki cihanda seni aziz eylesin. Allah'ım seni babanın merhametinden, ananın şefkatinden mahrum etmesin. Amin. Gelişinle obama bereket gelsin. Amin. Amin. Seni bize bağışlayan Rabbim İnşallah Yiğit Alp'i de bağışlar. İyilikle, sağlıkla bir an önce aramıza döner inşallah. İnşallah. Noyan'ın inini bulduk ana. Çok şükür. Allah izin verirse Yiğit'i çekip çıkaracağız bu beladan. İnşallah. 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 Yakalandığında Turgut Alp yalnız mıymış? Yalnızmış. Lakin mutlaka yanında birileri daha vardı. Ertuğrul'a çoktan haber uçurmuşlardır. Gece gelmeyi gözleri kesmez. Yarın sabah gün doğarken mağarama saldıracaklar. Turgut Alp'i orada bulamayacaklar. O zaman ne olacak? Yiğit gibi Turgut'u da kurtarmak için daha büyük bir öfkeyle saldıracaklar. Onlara öyle bir tuzak kurdum ki hiçbiri oradan sağ çıkamayacak. Ertuğrul yarın ölecek. Ertuğrul'un ölmesi henüz işime gelmez Noyan. Sen ne dersin Saadet? Sana Ertuğrul ölecek derim, sen işime gelmez dersin. Senin bu sırlı hallerinden sıkıldım artık. Ne geçer aklında? Söyle de biz de bilelim. Üçümüz de Ertuğrul'un kellesini isteriz. Bunda bir beis yoktur. Vakti geldiğinde Ertuğrul sana vereceğim. Lakin her şeyin bir sırası vardır. Evvela Kayılarla Dodurgalılar arasındaki ittifakı bozmak isterim. Ne geçer aklından anlatsana. Askerlerin
Mağaraya giden Alpleri tuzağa düşürürken sen de obadan Gökçe